Вырсарникун паллӑ тӑвакан Анне кунӗ умӗн республикӑри виҫӗ ҫемьене ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медалӗпе, сакӑр аннене вара амӑш мухтавӗн паллипе чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисем пурте нумай ачаллӑ ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӗсемпе Надежда Александрова ҫывӑхрах паллашрӗ. Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫнӗ виҫӗ ҫемье йышӗнче Элӗкри Леонтьевсем. Марина Николаевнӑпа Дмитрий Львович 17 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пилӗк хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Сумлӑ наградӑна тивӗҫни пысӑк яваплӑх пулнине каларӗ мӑшӑр. Халь те ӗненмелле мар, ҫакӑн пек пысӑк ҫурта, хитре ҫӗре илсе килнине тата ҫавӑн пек чыс тунине питӗ хумхантарать, савӑнтарать тата пысӑк яваплӑх туйтарать. Халь вӗт пӗтӗммен умӗнче эпир, пӗтӗм Чӑваш Республики пурин умӗнче те яваплӑх тивӗҫлӗ ҫакса ҫӳремелле пултӑрччӗ тесе шутлатпӑр. Ачисене тӗрӗс воспитани парасчӗ тесе шутлатпӑр. Марина Николаевнӑпа Дмитрий Львович пӗрлешнӗ чухне ҫемьере пилӗк ача пуласса шутламан та. Халӗ вара хӑйсене телейлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ачасем пурнӑҫ тӗллевӗ теҫҫӗ. Веҫ пурте пӗрле пулсассӑн эпир ӗнтӗ пӗр чӑмӑр пек пулӗ пӗр пӗр пек ӑнланса, пӗр-пӗрне ӑнланса пӗрле канашласа мӗн туса пурӑнатпӑр ун пекех. Эп, эп ун пек пултарап, эс кун пек пултарап тесе мӗн тумастпӑр пӗр-пӗрне. Элӗк тӑрӑхӗнчен сумлӑ наградӑна тивӗҫекенсем татах пулчӗҫ. Лупашка ялӗнчи Полина Ефремовӑна анне паллӑпа чысларӗҫ. Мӑшӑрӗпе Юрий Петровичпа вӗсем 37 ҫул пӗрле пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Пил хӗр ҫуратса аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Хам та йышлӑ ҫемьере ӳснӗ. Йышлӑ ҫемьери ачанах качча тухма турри пилленӗ пулмалла ӗнтӗ. Ӳссе пырсассӑн пысӑкланнӑҫемӗн хамӑра та пулӑшу пысӑкрах лекет вара. Пӗчӗк чухне йывӑртарах ҫитӗнтернӗ чух. Мария Ивановӑна пилӗк хӗрне пӑхса ҫитӗнтерме ҫӑмӑл пулман. Вӑл 20 ҫул каялла мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлнӑ. Апла пулин те аллине усман, ачисене тивӗҫлӗ воспитани панӑ, пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Ҫав вӑхӑтрах обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑннӑ, ял тӑрӑхӗн депутачӗ пулнӑ. Эпӗ хамӑн хӗрсемпе савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пур енӗпе те маттур. Арҫын ӗҫне те пӗлеҫҫӗ, хӗрарӑм ӗҫне те ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ. Вӗсене пӑхса эп савӑнатӑп. Пурнӑҫ вӑл курнӑҫлӑ. Пурнӑҫ умӗнче темле ӗҫ те пур, темле вӑхӑт та ҫитет. Манӑн ку ӗҫе ӗҫлемелле мар-ха, манӑн уна тумалла мар-ха, мана тӑн кирлӗ мар-ха тесе тӑрмалла мар. Эпир хамӑр аннепе мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Вӑл пире ҫитӗнтернӗшӗн, тӗрӗс ҫула панӑшӑн уна пуҫ таятпӑр. Елена Павлова Вӑрмар районӗнчи Ҫитмӗшрен. Вӑл мӑшӑрӗпе ал-тӑватӑ ҫул телейлӗ пурӑнса ирттернӗ. Шел те, упӑшки ҫулталӑк каялла ҫӗре кӗнӗ. Мӑшӑр ултӑ ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Вӗсемшӗн яланах тӗслӗх пулма тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрпа эпир ачасене ӗҫе вӗрентсе ӳстернӗ. Ӗҫе хӑнӑхтарнӑ ҫынна хисеплеме вӗрентнӗ. Йывӑр ӗҫре хӑрамалла мар тенӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет тенӗ. Чӑваш Енре паянхи куна ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденпа 14 ҫемьене чысланӑ. Орден медальне вара 40 мӑшӑр тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена 193 ҫемьене тата 924 мӑшӑра медаль панӑ. Унсӑр пуҫне анне паллӑпа нумай ачаллӑ 38 хӗрарӑма хавхалантарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Правительство ҫуртне пухӑннисене ҫывхарса килекен уявпа саламланӑ май регионта нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ ӳснине палӑртрӗ. Халӗ Чӑваш Енре ҫавнашкал 16 пин ытла ҫемье. Вӗсене патшалӑх пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.